Pini ada babirta long pen kadu kabe phantami adap ke me kardom nang pajrik lo. Tang te pini ada babirta juitha. Kedam tang arwa ciklo ni phai ke parni lakha krepli korkanthi constituency ka parlo samai langso mini stadium along Palm Oil NGO Lapen Labor Association atum chipatar piponsi korkanthi angkang along Palm Oil NGO Cluster Committee ke sengpon Lapen Palm Oil arong aputhak chathanamai terpong Labang somaya mai phu ronga sar bidor te rona hin pensi mai charipon lasangsi Philip rong para hin pensi aluhi pachini pontu Lapen aluhi man pen ka chetongdun Palm Oil NGO Mahamaya Cluster President Robi Rambe Palm Oil NGO Mahamaya Cluster Secretary Samson Taro Lapen Finance Secretary Prem Terang Ambika Tisopi Klar et Topi Piatum chetongdun Laswapi Samson Taro hin penro apan labang so Palm Oil arong aputha pachinipo Lasong se Palm Oil NGO Korkanthi Cluster Committee sidami sengpon tulo Lasirat chedong sar pen president ke bidor teron lapen secretary ke Benjamin rongkhang atuma phansi ingwai ponlo Lasong si mesen pen mai pejut ponlo Sami langso pen jirsong terong report card news Tangsi lah nanti media mata dah press terangke betul tangsi tangsi kardom panjir loh di bar union akan panor menjadi kardom itu pini kadang itu saya bilang su tiba tua kelam asai melong mai kidu dang kau lo itu west kardom kali pen tipi ponsi Pai moral puthak yang keprim puthak di tumhan homositin cluster sini pulau di tum kedam tang aru tiklu ni five tier ni Muhammad cluster di tum turun mai bilau sengpon lo kado di tum bang konkret dari sian mai pono sini tumhan puthot di tum district committee presiden ke hai har sing tipen JYC puthot di tumhan alang li puthot wai sar dan pulo awal saya dah sonun lo nang itum tibok try homosti normati kolkati lang hinke nang itum patir di pene uthot cluster sing pone busi pida nang itum sebenang su labang so kiba tua saya ulong ke kolkati cluster ke sing lo sila cluster ke sing nang kok bangke itum karbiatum kidu kelak hime jangre kadape kabi parti ji pupipin pen khedrom ji pupipin pen karbia khereng ning pen sila bang so yang tok pen ki lapen ke libar union buthak lapen sesta puthak asonthom bang bar ki pensil itum kirap to kamai ini pulo la sipinang itum dak kolkati homosti klasar bang committee se kunelo on committee da men yang itum president secretary ngai kunelo asi itu le bangso ayang thoklim e penote itum ningkan ke thom pen ningkan thi akhir te bangso thi long pulas bangso thi ki yor pen itum ko anwale lo man ke itum a committee itum khe tum sa de longpo la bang ke kipi kipan ke somtabe itum hana kiyoy besang piji itum de government along hem sujuk te masonsi nang itum kipan det pen aktivi det pen geotek itum hana yan po geotek det itum akeo no pas bukolong tangkalupo la sa don tin aphatame abang so clean ke yipan itum longle pota pen jenglok aadhar card pan card photo id bank account foto nang itum contact number si pipen nang itum kolkati cluster long labang stu komen sabindo te itum labang samulong po apen aklin mongpon po labang ke muneng Februari Maret te labang so tin ilong po la sila so puthak si pindan itum labang so plung sai mai pangi kardom Ke thomang deng janaram ki ling arong kar choma ki paman ponalong kasen hanse pi pen me chipaim pi pon pen ke chari ponamaya long alhi sar poman pen ka chetongdon hakim rong pi primary education department DMC westkar bianglong pen chetongdon anparata man pen ke do alhia man pen ka chetongdon long ki rong pi assistant DMC westkar bianglong pen chetongdon Rupmir Bepi handloom instructor Sarihajan pen danglok man pen ke do ke theke dinga tom chetongdon si maya long aru dipidu Lasong sialuhi sarpo tom pen lam theke than pon atengke non HSLC pen HS ki undun pen lote kopua towar si ke charli dunjima ingwai pame pen si luddun nangji
Kali lepute ene ke chali dun thabara rajat ke muafi katikuk dokokji. Lasi non ke chenga hutpen lo ke chali anathu mangket nangpo. Non malomakai ke digital akai pinak lo ke chali anat pusitame. Lasi aprang prang aston kalilo. Lo ke chali ta education policy ta non ke nangchelar voilo. La swalong chelar dun thek nangpo. Lo ke chali jong si thekser lepute poisa telup chibiko katenglo. Lo ke theklote pirthe kathera kaferia bang avilo. Idet elongri longle phelang anta kacherai kom unjia jakong dopo. Mo phijong sia kareng me nangji lepute nonako si lo ke chali chepa du group nangji. An lote mo an nangkaya kareng me sen dolong ver puputa aluhia tumpen jumesen alamthe jaipo. Hanjang lang sopen Bisnu Lekhe report Card News. Channel bangko tum hasil kaldom pajir milo lapen ini neli tum ladak jonaram killing ala isi kacetong alam te bangela po hello je jonaram killing arong also maratum lokachali also maratum made class 10 ke pas lapen ke higher secondary le class 12 ke pas atum khan isi karcho me ibi pondo lapen ke alang netum tan anparta aku kapre ke pathu along stami kapre ka phila long stami la so ke haidu na tuma khan thot karcho pondo nasi pangrum pet pen sipini karcho mai padu pondo nasi aneli phan ta nang hang pen mili ta ningarong piklo lapen ke ladak ke theke ding tum ta nang chetong dun lo longki rongpi pen chenglok pu kasen lapen ke pu neli tum handloom textile ladak surhejan along so demonstrator gomiri depis tetami dang chetong dun apen ke thege ding dang chetong dun ning karong alam thebang gala no neli tum osomar tum han koson si lu kacharli hin kang ter kon theima pu labang so karcho amai pen lam kachethan kachimum pondolo lapen ke ele tum arung rup arlo sedame lu kacharli yong si thek serlo pulorang te tirthe dep longri kachari pon sedame mesenji lapen ke rong rup loka charlia to monda ke wanji pulo dangte nutin apia potun tame ka charlia hin ke chelangun paminang ji pulai che than che parelo apen nutin also martin system aning arong pipiklo apen ke lason ka chi than chimum amei bangke dewer ji pusin lam thena che pa choidul asin nele tum ining kang sam bangke la helo arong sivet pen labang so mei ki bipon labang so karcho mei ki bipon bangke isi hanjang lang so ahawarang kang system along tin system laso bang charli ponangji lapen ke ning pathek dunangji lapen ke kewangji ke thulmi oe tum hanstame lokacharli hello backbone of the society la hello khayamo arbung lo pula bang so bang than thek paminangji labang so jong se than pon thek lo pulo tangte lokacharli kapek atwar damdesi lokacharli ket atwar dam pen lo pulo tangte isi longri atur ke doji lapen ke khe anong nam ke me ke longji phan ke elitum dovek po kusin elita mathasi an aporo vedat tan nang chetong dunila pardon La khaingo rapho nilip MAC constituency ka parlo joki hola hawar bongso tiswarong amikar Chandro Singh ingti lapen martha terang pe tuma supia kibi Dr Silpi ingtipi nilip hawar so arluang bongpen ke tengsi MBBS nangkiman kado kawe hemisi nilip hawar lapen Karbianglong district aparman nong mekiwanpi Ilitum karbia khaya tumta hako ko ke pinang anatum ke arloso maratuma phanke loke pachali dunji aphan awar sai ki pipon jumhe mate arloso maratum pulote bangahem oso boxi ki bidunatum si ke om mo thelote bangahem arleng pu pathelo kamat loke pachali ya hinanat ke pachali jumhe sitame non kai kirla pora hoda bangke pin somaratum konma ke thek lan so sesi adara hin sitame swalo tumta ke paprang tu na phaisi ke onglo ilituma khaya tumta laposona pora husi Dr Sirping TP alang sitame nili bahawar pen ke chengsi swalo pen doctor nang manlo Dr Silping TP ke bihega ko Chokiohola Assumption English School pen ke pangdeng first division pen chipa ondunsi higher secondary ang deng ke Difu Government College alongsi science stream chali dunlo degree ang denga bangke Pranab Jubilee College along pen BSc Zoology chali dunlo
bonta phi MBBS chari dunji aphan Dibrugal Medical College alongsi chari dunlo Ningkan pho Charlie pen kidutsi MBBS asat lang undun pamesi amethang lo ke Charlie kacepat do kabor I lapen kacepan ningding pen piniarni apia puatuma phan hemisi adonara patuma phan anchot kalisi nilip aha waralong arloso maratumang bong pen kechengsi MBBS Dr. Silping TP kacepa undun pen nilip aha wara phan lapen Karbianglong district angkanga pharman isi thedong anong mevan pilo Laso penajok aru ni pharsir keparani nili press club atuma hin pen sitame Dr. Silping tipia phan manpeng kedo karbia poho pen archoda nili journey kitcheng bangladak chokhola assumption English school pen matlo dak pen nili matric po unlo la penang parke nili difu government college hadak pen higher secondary po unlo lapen ke non nili haladak Assam Medical College Dibrugarh haladak pen nili labang so degree bang chipalong ponikla nami tum arong lapen nami tum hemisi nilitum arong long huptiso chuki hola nilip lapen ke lapu nilipo lapang ke Sir Chandra Singh Ingti lapu nilipai mem Martha Tirangpi nili tedo labang ke parading tipi nili bong labang ke Thengor Singh Ingti nili phido kari tok bipi nilitum ladak bang trokvet labang so hemnong ke lapenang parke nili punu nili bisar tumdo ano nangila so doktor Alain Charlie ko nang li ana kiduk kisung non masa ko nang li patan kiduk kisung kaporhi bang syllabus do umat labang kisung bang do lapen ke Charlie ase ke nilitum ke service bang ke avik that niliponil pestami lasi financially ta subsuk sik sak do kokla he lapenang parke keso ta do nilitum hem punili pestami alang ta keso non pustami kemoen bomlang lapen nilipo alang listami hard keso la personal jo mane keso tunda do ke Charlie syllabus do ke dolo banse me hala bangke ni mithang bang si deal dat lo he hala bangke bonstami lapu keso tumbang la tumbang ta du ke nang do dunlo bonstami alang litum ta in aning kang tang pansi ke dolo niliphan ko ni akha pens dolo he alang litum ta pasining charong no nang li Karbianglong non risoi jang tum loke Charlie atong kanang visit nang li ben si Mrs. Pika niligi pugang tung bang ke chimatha nang ni jaili dubwak pora chimatha nang ni porhi te unji mithang bong isi belief confidence enke hard work donangji la bangso hormu higher secondary ba higher studies on anstami langon bomnangji langlitum ke Charlie asek financial crisis do kok ta hai lasi halai hot bang fa fulfill do nang po bon stami kaprek ki jui la hai bang mute sabso jui nangji stami sia limit pen la bang muti chilangon bomnangji ranlo ni puji bang ke Thengpi thengprang aklem ke ponang ji lapen nampi namdur ke pacan ponang ji pora hotsi thengpi kanghwa tum arniwang aron re pen kanghwa thengpi ke pon pardon rona sonsi ingnam rakama sakhya tum tame aron re pen ke pona thengpi ke ne pardon rona sonsi mandetlo Dokmoka Western Range SCF Rajen Rongpi pen kapin khatpuna tengpensi Parokha Forest Subbit lapen Dokmoka Western Range staff atum arniwang keton kelang kachari verason thotsi aron re pen ke pona thengpi kangwa tuma phan kene pardon rona sonsi thekpon Lason si patodap theang prin pele por phai ke thom rachete ma por kebi plikia prapho sosia thengpi Parokha hitia long nepon long Laso along cycle humnar cap an paredeng ponsi Dokmoka Western Range along an palipong. ICF sir instruction ateng nang ipingkan ateng si Dokmoka staff lapen Parokha staff terang pen patrolling duty damba mahut kanghu thengpi kanghu tum cycle pen kewan men tuar ke tong lo amat ni tum cycle lapen ting nepun check lo detect tum check lo thengpi kwan kibi doji thengpi bang ke 45 bang doji la pen pipia thengpi la
Makurisa lani lapan kokon. Cycle e humkan. Cycle home sirke. Apor kwan apor hanep lo. Apor bangke patuwe 330 atap kain dog dog. Kunape no kiwan atengpi. Jongtung anatan sikiman. Kupuna lo ke pon bangke. Pondit ghat anasik pondit. Pondit khat nasike pondit pu. 30,000 tak Atengpi anam doji. pan iton lang po lapan ke nitum ta aniwang ta lason si bandung lang po te kon nep tu bom na kasi katowe itum department atum net ke guni de tai sane public atum ta na kera tu nang po na ke tingpi jang tang ton dia pan na kera tu dia pan Tang tipina daba birta bangke kangton niklo kado kawita me 2 me thak me kurwang thu